Dwi'n falch wedi bod yn Sir Benfro dros y dyddiau diwetha yn cwrdd â pobl arbennig iawn sydd yn dod ar ddeddf i fyw. Cwrdd â pobl sydd yn deall sut i fod yn gyfrifol ar lefel fyd-eang, pobl ifanc sydd yn deall pwysigrwydd masnach deg, a dwi'n falch i fod yma yn Ysgol Hafan y Môr wrth i nhw gyfnewid yr ysgol gyntaf yn Sir Benfro i gyfnewid i gwisg ysgol masnach deg. Mae'n bwysig bod ni'n rhoi'r sgiliau yna i'r plant i ymchwilio dros eu hunain. A mae masnach deg yn mynd i gallu hybu na ar lawr y dosbarth a thu hwnt i'r dosbarth. Ond mae eisiau nhw hefyd gweld ochr arall geinog sy'n dweud dyw ddim pob plentyn yn cael yr hawliau i chi'n cael. A trwy wneud y gwaith ar masnach deg, trwy wneud y cam bach mewn ffordd o brynu mewn i'r syniad o gael gwisg ysgol masnach deg, mae'n hybu dealltwriaeth y disgyblion, mae'n hybu dealltwriaeth nhw o beth sy'n mynd mlaen yn y byd. We think it's very important as a business to not only try and sell fair trade uniform around the country to schools and colleges and universities and businesses, but also that the students in schools understand why the school has made an ethical clothing choice, and that's a very integral part of our business, is not only to try and sell more fair trade cotton uniform, but that the students, when they're wearing the fair trade uniform, understand what that fair trade mark actually means. Fy'n wneud fi teimlo yn really hapus oherwydd mae ffermwyr o fferm fel Africa yn cael pris teg i wneud y bywyd nhw yn bywyd iach. Dyw e ddim yn cymryd lot i wneud hynny. Dyw'r gwisg ysgol yma ddim yn mynd i dorri'r banc. Fel oedd hi blynydde yn ôl, pobl yn meddwl, os ni'n prynu pethau masnach deg, mae'n mynd i gosti ffortiwn. A i raddau oedd, a dwi'n deall bod hwnna'n broblem i rai teuluoedd, achos mae arian yn dyn, gyda popeth sy'n digwydd yn Mhryden ar y funud, mae arian yn dyn, a mae'n mynd yn dynach yn enwedig i ysgolion ac i ysbytau a pethau eraill fel ni, ynddo fe, ond rhywbeth bach yw hwn sydd gall wneud gwahaniaeth mawr. A dwi'n edrych ymlaen at sicrhau bod pob ysgol yng Nghymru yn gwneud y newidiadau syml yma fel bod Cymru yn gallu bod yn gyfrifol ar lefel byd-eang yn llwyr.